Ceci est un livre audio autogénéré par Google. Introduction pratique du soft power. Radovan Goura et Gilles Rouet. L'expression soft power est largement utilisée pour désigner les diplomaties d'influence douce, depuis la parution de l'article de Joseph Nye en 1990, confère également Nye, 2006, 2008, Vuvin 2000. Il s'agit de formes de diplomatie a priori non coercitives, organisées dans le cadre des relations internationales actuelles, mais pas seulement, car la diplomatie est désormais plurielle, les champs sont divers et les acteurs très nombreux. L'objectif de ces activités diplomatiques est de tenter d'influencer souvent indirectement le comportement d'un acteur politique, économique, social au bénéfice des intérêts d'un gouvernement, d'un État, d'une entreprise, d'un consortium, etc. Quand la démarche réussit, les cibles du soft power adoptent alors un point de vue, une opinion, voire changent de comportement sans coercition directe et sans avoir le sentiment d'avoir été contraints. L'expression soft power recouvre donc un ensemble d'activités qui se justifient par une orientation particulière de la diplomatie traditionnelle et par la mise en place d'une diplomatie publique, avec un élargissement des acteurs. Depuis quelques années, de nombreuses organisations, des entreprises, des ONG, des lobbies ou encore des groupes politiques revendiquent également une activité diplomatique et s'inscrivent dans une démarche de soft power. Il convient d'articuler cette évolution avec l'extension de la public diplomatie ciblant une grande diversité de publics non institutionnels et qui réunit un ensemble de pratiques de propagande qui visent la manipulation de la perception des publics étrangers afin de favoriser la défense d'intérêts nationaux. LR et Personne, page 225. Le numérique, les médias sociaux et les big data amplifient les dilemmes éthiques inhérents aux pratiques qui relèvent de la public diplomatie. Le succès de la formule soft power et sa banalisation peut laisser supposer un large consensus sur sa conceptualisation. L'articulation souvent proposée, hard-soft, smart power, ne permet pas de clarifier le concept. En premier lieu, le soft power est la dimension intangible de la puissance, Lord 2005 page 63, et se différencie donc clairement du hard power, fondé sur l'utilisation de moyens militaires ou économiques. Mais rien de tout cela n'est évidemment nouveau et le soft power vise à organiser une diplomatie par cooptation grâce à des ressources souvent difficiles à maîtriser comme l'image ou la réputation, le prestige induit par la médiatisation de performances particulières, l'attractivité d'une culture nationale ou d'idées, le rayonnement scientifique, etc. Le soft power peut aussi s'appuyer sur toute une série de symboles et de grands mythes nationaux, plats, fêtes, œuvres, figures de héros, drapeaux, équipes sportives, pratiques artistiques, vêtements, etc. Dans un contexte de défense des intérêts nationaux ou multinationaux, de nombreux pays développent leur politique internationale en soft power. La Chine en particulier en a fait sa doctrine diplomatique, une pratique qui accompagne en particulier un interventionnisme économique important en Afrique notamment. Pour autant, l'expression soft power recouvre des acceptions différentes qui peuvent être classées sur une échelle allant d'un sens assez étroit de diplomatie d'influence culturelle, comme dans le cas de la diplomatie chinoise ou allemande, voire française par exemple, jusqu'à une délimitation en fait assez mouvante de tout ce qui n'est pas militaire. Par rapport à une logique d'objectif de la diplomatie, en pratique, il ne s'agirait que de manières différentes d'agir afin d'amener les autres pays aux positions soutenues, de la coercition à la cooptation, en passant par l'incitation. La différence entre le soft et le hard power se situerait au niveau de l'acceptation, de la forme du consentement. La puissance douce permettrait d'influer sur des personnes ciblées en modifiant leur contexte social, économique, culturel, idéologique, faisant en quelque sorte évoluer leurs préférences. Cependant, la puissance dure parviendrait au même résultat, mais en changeant plus radicalement la situation des personnes ciblées. Cependant, entre coercition et cooptation, entre adaptation et séduction, entre intérêt et désir de la part des personnes concernées, voire entre corruption et conviction idéologique, il est difficile d'opérer des distinctions fines des différents comportements politiques mis en œuvre. Le modèle est donc ambigu. Par exemple, est-il possible de considérer l'économie comme relevant d'un soft power et non d'un hard power ? L'articulation entre le culturel et l'économique, objectif déclaré de certaines diplomaties,
peut se concevoir en restant dans le soft, c'est-à-dire, pour reprendre la dichotomie proposée précédemment, dans la séduction plutôt que dans la persuasion. L'économique pourrait ainsi ne pas être uniquement une force coercitive. Il est également possible de proposer une différenciation entre les diplomaties d'entreprises qui agissent sans l'appui de l'État, par exemple qui proposent des produits culturels ou à dimension culturelle, et les entreprises qui développent une activité diplomatique de concert ou en symbiose avec l'État. Dans le premier cas, il s'agirait de soft power, dans le second de hard power. Historiquement, des compagnies commerciales pendant la période coloniale ont érigé des domaines politiques et commerciaux qui ont servi de base pour des États ou des partis d'États. Aujourd'hui, lorsque la Chine finance, construit et gère des infrastructures vitales à l'étranger par le biais d'entreprises comme le chemin de fer djibouto-éthiopien, il semble bien s'agir de hard power. Autre limite de ce modèle, l'idée de soft power a souvent été mal comprise et mal utilisée, non seulement à cause de la relative faiblesse ou imprécision de l'outil conceptuel et parce que la confusion est grande et persistante entre puissance, pouvoir, comportement et ressources. En effet, comme la mesure des ressources est possible et relativement facile, elle est souvent utilisée comme indicateur de pouvoir, plus difficile à évaluer. Même si aucun pouvoir ne peut s'exercer sans ressources, ce n'est pas pour autant la mesure de ces dernières qui permet d'évaluer le pouvoir ou même de le spécifier. Les ressources ne sont certes pas neutres, mais n'en restent pas moins liées à l'usage qui en est fait. Par exemple, l'armée peut être utilisée, dans des contextes particuliers, pour une diplomatie d'influence, si elle a une image positive, rassurante, de la même manière qu'elle peut être, comme c'est le plus souvent le cas, utilisée comme un outil de coercition. Il en va de même avec l'économique, comme signalé précédemment, et peut-être avec le culturel. Les textes réunis dans ce volume abordent plusieurs thématiques relatives au soft power développé par les États, l'UE, les entreprises, les institutions, directement ou indirectement. Les petits États peuvent en particulier développer des outils efficaces de politique étrangère pour accroître leur impact sur les affaires internationales. Christine Camois, dans un contexte compliqué de multilatéralisme souvent perturbé par des affrontements de blocs. La diplomatie slovaque en particulier fait l'objet de 2 contributions originales, Martina Bolesekova, Peter Terem et Peter Bala. Certaines évolutions sociétales peuvent aussi être investies en composantes de politique étrangère, Maria Rostekova et Sperluet Peter Rosputinski. La diplomatie de l'UE est-elle centrée principalement sur une démarche de valorisation de la coopération internationale? William Geresh. Les options prises sont-elles efficaces? Yon Muchey et Loredana Maria Simionov. La mise en place de cette diplomatie d'un genre nouveau pose évidemment un problème conceptuel intéressant. Gregor Sposarlik. De nouvelles interactions s'installent entre la diplomatie politique, économique, culturelle et les intérêts géopolitiques, sans qu'il soit toujours possible de savoir qui, en fin de compte, est au service de qui. Bernardin Kouosounon, Gabriela Kormankova. Les universités, de facto, sont devenues des acteurs du soft power. Anne-Coralie Bonner. La diplomatie des affaires ou des entreprises est multiforme et recouvre à la fois les relations internes aux entreprises lorsque celles-ci sont implantées dans différents pays, et les relations entre entreprises et gouvernements, entre entreprises et organisations internationales ainsi qu'entre entreprises et ONG. Les grandes entreprises multinationales ont joué un rôle de vecteur du soft power des États et désormais, développent des pratiques adaptées parfois indépendamment des États comme l'arbitrage et autorégulation. La diplomatie économique se transforme, en particulier avec les évolutions à la fois des modèles d'affaires et des idéologies. En particulier, la responsabilité sociale et environnementale est devenue un élément de diplomatie économique. Denis Simoneau. Référence. Heller, K.S. Esperluet Person LM 2009, The Distinction Between Public Affairs and Public Diplomacy in Snow and Esperluet Taylor, PM ed. Handbook of Public Diplomacy New York Routledge, pp 225 à 233. Nocel, S. 2004, Smart Power Foreign Policy, sur http://www.foreignaffairs.com /article /59716 Suzanne-Nocel /smart-power. Nye, J 2000, Born to Lead,
The Changing Nature of American Power, New York Basic Books. Nye, J. 2006, Think Again, Soft Power, Foreign Policy, in www.foreignpolicy.com/story/cms.php. Story-by-id = 3393. Nye, J. 2008, The Powers to Lead, New York, Oxford Press. Par Marie Esperluette Cox, Monsieur ed. 2010, Soft Power and US Foreign Policy. Theoretical, Historical and Contemporary Perspective, Routledge Studies in Foreign Policy, Londres, New York, Routledge. VU20, AAL 2000. How Soft Power Works, American Political Science Association Annual Meeting Soft Power and Smart Power, Toronto, 3 septembre. Chapitre 1, Development Cooperation AAN, Instrument of Economic Diplomacy. Slovak Experience. Martina Bolesekova. Résumé. Dans le contexte des changements politiques importants intervenus depuis 1993, la République slovaque indépendante a mis au point une nouvelle stratégie et installé de nouvelles institutions pour aider les pays les moins avancés. Actuellement, le ministère des Affaires étrangères et européennes joue un rôle clé de coordination dans l'ensemble du système d'aide publique au développement, APD, de la Slovaquie. Le système de coopération bilatérale pour le développement est basé sur une logique de projet, l'Agence slovaque de coopération internationale pour le développement étant coordinatrice. Les organisations non gouvernementales, les entreprises privées ainsi que les institutions publiques et d'État peuvent demander des ressources financières, prélevées chaque année sur le budget de l'État, pour financer des projets de développement mis en œuvre dans des zones et secteurs géographiques définis. Ce chapitre est consacré au système slovaque d'APD, sur les motivations et les principales fonctions de la coopération publique au développement, ainsi que sur l'évaluation des relations entre l'État et le secteur privé dans le cadre du système bilatéral d'APD de la République slovaque. Mots-clés. Aide publique au développement, coopération, diplomatie économique, République slovaque. On 1 January 1993, after the split of former Czechoslovakia, two new states were established in the Central Europe. Marked by the decade of communist regime, the Slovak Republic had been undertaking long and complicated journey of political, social, as well as economic transformation to become a developed democratic country. The transformation also touched the foreign policy orientation of the country. Nowadays, the Slovak Republic as a member state of the United Nations Organization, 1. The Organization for Economic Cooperation and Development, OECD, and the European Union, EU, is generally considered a respected member of the international community. One of the main goals of the international community is the eradication of extreme poverty, which is still present in many parts of the world, as well as the solution of related phenomena and consequences of the extreme poverty. Development cooperation is a traditional instrument in achieving this goal, and as such, it is an integral part of international relations. The general notion of development assistance is that it is provided by economically and socially advanced states into economically and socially less developed countries to start their development, with the aim to ensure that development continue even after the assistance ceases to flow. However, such a view of development assistance is greatly simplified as development cooperation form a complex relationship. At present, the term development cooperation is preferred to emphasize that the countries to which aid is directed are active and equal partners in this process. Concerning terminology, it is necessary to distinguish at least between a broader definition of development assistance cooperation which includes private funding and official development assistance, ODA, as defined by the OECD. Official development assistance flows are defined as those flows to countries and territories on the DAC list of ODA recipients and to multilateral development institutions which are provided by official agencies, including state and local governments, or by their executive agencies, and each transaction of which A is administered with the promotion of the economic development and welfare of developing countries as its main objective, and B is concessional in character. OECD 2018A. In the chapter,
We will present how the Slovak Republic contributes to the international development effort. In the first part, we will introduce the creation of the official Development Assistance ODA system of the Slovak Republic SR, and in the second part, we will analyze its current shape. Finally, we will evaluate the performance of Slovak ODA en instrument of economic diplomacy and the soft power instrument. Creation of Slovak Official Development Assistance. During the Cold War, development assistance was seen as an effective tool of foreign policy serving to the goal of spreading influence of respective states and to win allies. The official development policy of the former Czechoslovakia started in the 1950s. In the 1980s, the socialist Czechoslovakia was achieving the international goal to provide 0,7% of its GDP for development and provided assistance to more than 124 countries in the world, Benet 2005. Territories of Czechoslovak interest were divided into three main groups. Non-European socialist developing countries, such as Cuba, Vietnam, Mongolia, North Korea, Laos, Cambodia. 2 countries of preference, such as Afghanistan, Angola, Ethiopia, Mozambique, South Yemen, Nicaragua. 3 countries of Czechoslovak interest in the development of long-term political and economic relations, such as Syria, Algeria, Iraq, India, Congo, Mexico, Venezuela, etc. Bidem page 75. The historically established contact and infrastructure have often built the basis for the cooperation in the new era. The former development assistance included several forms material, technical and providing of scholarship were the most common. The material assistance included providing of food, medicaments, etc. Within the technical assistance, experts were sent to developing countries, as well as equipment for learning or training, and trainees were invited to Czechoslovakia. At the beginning of the 1990s, around 20,000 students were supported while studying in Czechoslovakia, idem. After the Velvet Revolution, and with the beginning of the transformation period in the early 1990s, the volume of foreign aid fell significantly and Czechoslovakia, a country in transition, began to receive development assistance. Some activities from the previous period continued, e.g. foreign student scholarship, payments to international organizations, or humanitarian aid. According Zolcherova 2006, the stage of Slovak development policy can be divided in 3 periods. Inertial period, 1993 à 1998, transformation period, 1999 à 2001, and growth period, since 2002. In the years 1999 à 2001, economy and the political situation in Slovakia have stabilized. In 2000, the Slovak Republic became a member of the OECD and the integration process to the EU processed successfully as well. The Slovak Republic became a member of the EU in 2004. It can be said that until the OECD and the EU integration effort, development assistance was not the Slovak foreign policy priority. There is no single framework for managing development activities within OECD countries. Every member state creates its own mechanism, according to political, economic, historical and other conditions. The Slovak Republic started to create the new system of ODA in 1999 with the substantial assistance of Canadian International Development Agency, SIDA, as well as United Nations Development Programme, UNDP. In 2003, the Slovak Republic started to provide official development assistance with the Slovak Aid logo, which can be described as an important milestone of its presentation. In the following years, development assistance has become an integral part of the Slovak foreign policy. Another milestone was reached in September 2013, when the Slovak Republic was accepted as a member of the OECD Development Assistance Committee, DAC. This achievement was described as a symbolic conclusion of 10 years integration into the international donor community, MFEA 2018. At the time of formulation of the 1 Millennium Development Goal, MDGs, the Slovak Republic was a recipient of aid. At the time of preparation of the following Sustainable Development Goal, SDGs, Slovakia was already acting as a donor country. However,
Slovakia, a relatively small country, cannot influence significantly the overall impact of development activities in developing countries, Bayard 2008. Currently, the implementation of ODA comply with the basic rules and principles of Slovakia's foreign policy priorities and with the principles of international development policy, in particular the EU Development Policy and the Sustainable Development Agenda, MFEA 2018. Introducing current system. From institutional point of view, the most important change in creating the new ODA system comprised the shift of the whole development agenda under the coordination of the Ministry of Foreign Affairs in 2002, currently the Ministry of Foreign and European Affairs, MFEA, and the establishment of the Department for Development and Humanitarian Assistance, DDHA, within the Division for International Organizations, Development Assistance and Humanitarian Aid of the MFEA. So, Slovakia opted for a centralized system in which the Ministry of Foreign Affairs is a national coordinator for ODA enforcing the coherence of other governmental policies. Salco 2008, page 229. The Slovak Foreign Affairs Ministry has an advisory body for international development issue called the Coordination Committee for Development Cooperation, that consists of the representative of respective ministry in charge of development cooperation, the National Council of the Slovak Republic, non-governmental organizations, association of businesses and employers as well as of towns and municipalities. In addition, the Slovak Agency for International Development Cooperation, SALDC, was established in 2007. Besides that, the platform of the non-governmental development organizations was created. From a legal and strategic point of view, the Act on Official Development Assistance, Acte numéro 617/2007, and the following Act on Development Cooperation, Acte numéro 392/2015, medium-term strategies and annual national programs have been the most important. Medium-term strategies define the vision, goal and principles of Slovak aid. They specify basic program and instruments within these programs. The document also defines the territorial and sectoral priorities. The medium-term strategy for development cooperation of the Slovak Republic for 2014 à 2018, that was based on the evaluation of the previous strategy for the years 2009 à 2013, mainly reflected the new requirement for the Slovak ODA system resulting from the membership in the OECD and DAC. The new medium-term strategy for development cooperation in the Slovak Republic for the period of 2019 à 2023 is currently being prepared. Implementation of bilateral assistance. The Slovak Republic annually allocates certain amount from its state budget for the official development assistance. The biggest part, around 2/3 of the amount, goes to the multilateral form of ODA, i.e., for payments into multilateral organizations in accordance with the international commitments. The smallest part of the amount is left for bilateral form of ODA, which is directed to the recipient countries in accordance with the basic strategic document. Also, development education that is mainly implemented within Slovakia to raise awareness on development issues is a part of bilateral form of ODA. Besides, in 2012 the program for sending volunteers to developing countries within official development assistance by the leadership of the Ministry of Foreign Affairs was approved. I already mentioned above, the key stakeholder in coordination of Slovak ODA is the Ministry of Foreign and European Affairs. The implementation of bilateral ODA is project-based, while the key role in managing grants plays the Slovak Agency for International Development Cooperation, a budgetary organization of the MFEA which main role in 1. Implementing development assistance, including humanitarian aid, raising of public awareness, development-related training and the building of capacities by providing grant financial contribution, awarding contract or the use of other instruments in accordance with government decision. 2. Monitoring and control of the implementation of development project. 3. Collaboration with entities involved in development assistance in Slovakia and abroad. 4. Collaboration with the MFEA on the creation of strategies and other policy documents. 5.
Provision of information on development assistance activities on the website, N6. Providing support to all parties interested in the implementation of development programs and projects among the non-governmental organizations, business organizations and academic institutions, SAIDC 2018. The idea to include more business organizations into Slovak ODA project was stressed in 2012, when the Ministry of Foreign and European Affairs launched an initiative to support engagement of business companies into development cooperation project of the Slovak Republic. The main goal in searching for synergy were to support activities, objective of Slovak ODA in the priority countries, to mobilize private financial resources to strengthen Slovak development activities, to help establish Slovak business entities in countries belonging to the territorial priorities of Slovak ODA, to strengthen and expand the activities and the developmental impact of Slovak business entities already active in countries belonging to the territorial priorities of Slovak ODA, while the main sectors for engaging more business companies were specified as follows: énergétique, infrastructure, environment, agriculture, and social infrastructure, MFEA 2012. Nevertheless, generally we can divide the subjects who apply for state funding while implementing project of bilateral ODA in 1. State and public 2. Private non-profit and 3. Private profit. We analyzed the share of these three types of subjects within the project that were successful in 2017 and the result is illustrated through the following graph. The source of all following data was the 2017 annual report of the Slovak Agency for the International Development Cooperation, SAIDC 2018. In total, 3 950 033 € were allocated in 2017 for bilateral ODA, 3,060 for the project of NGOs, 545,789 for the project of business companies et 344,045 for the project of state or public institutions. 25 projects were implemented by NGOs, 6 projects by business companies and 3 projects by state or public institutions. It is clearly visible from the graph that non-governmental organizations are considered an important stakeholder in the Slovak development policy. The following programs and countries were supported within grant in 2017. Development Intervention Programme, Afghanistan, Kenya and Moldova. Transformation Experience Sharing Programme, countries of the Western Balkans, Albania, Bosnia and Herzegovina, Kosovo, and countries of the Eastern Partnership, Belarus, Georgia and Ukraine. Business Partnership Programme. Humanitarian and Post-Humanitarian Aid Programme, Syria and neighboring countries in the Middle East, South Sudan. Programme for sending volunteers and experts. Development Education and Public Awareness Programme, Slovakia. Capacity Building and Development Project Co-Financing Programs. Project based on request from partner countries contract, Macedonia. Financial contribution provided to resolve urgent humanitarian needs, to support bilateral and multilateral assistance programs conducted by local or international organizations, and to provide direct support for micro-grants. Table L. Sectoral Priorities Implementation in 20L7. Source: author from Official Statistics. In the table numéro 1, Sectoral Priorities Implementation is illustrated. The figure in brackets shows the number of projects that were supported in respective sectors. In the table numéro 2, Territorial Focus for 2017, the number of projects and the total amount for development cooperation project in respective countries are presented. Table 2. Territorial Focus in 2017. Source: author from Official Statistics. Official Development Assistance as the instrument of economic diplomacy. Economic diplomacy constitutes an important part of the foreign policy activities of most states. The term economic diplomacy is usually used in two basic meanings. The first meaning denotes a part of diplomacy that focuses specifically on the achievement of foreign economic interest of the state. And the second meaning of the term is generally associated with the use of economic tools for the attainment of any, not only economy, but also security, interest of a state in international relations,
Pytinka 2016. According to Pytinka, such definition of the term economic diplomacy includes a very wide range of various activities of the state, ranging from the provision of special purpose subsidies to foreign state in exchange for their political concession, through targeted strategic placement of state investment abroad motivated primarily by its political interest, to purpose-driven financing of activities of selected international organizations, with the aim of acquiring influence in their structure for the purposes of a more effective assertion of own political interest, Bidem page 35. Also through the provision of development assistance countries are pursuing various goals, and these goals are not always based on altruism. Moreover, officially declared goals do not always copy the true motivation of donors. The motivation for providing development assistance can be increasing own power and security, gaining ally or economic benefits, and last but not least, improving international reputation, Van der Ven 2011. Additionally, providing of development assistance not only affect the perception of donor states' foreign policy by other actors in the international community, it also influences the perception of the donor state in the public of foreign state, it can contribute to the soft power of the donor state. The Slovak Republic declares that it offers development assistance to partner countries with the aim of contributing to sustainable development, mainly via reducing poverty, strengthening democracy and good governance. In this regard, Slovakia is building on its historical experience of a country that has gone through the transformation process. According to Ministry of Foreign and European Affairs of the SUR, development cooperation of the Slovak Republic has to be seen as Slovakia's contribution towards more prosperous, stable and secure world. Poverty, terrorism, illegal immigration, climate change and other issues are not problems that are exclusive to developing countries. They are also problems of advanced countries in today's globalized world. Cooperation with the developing world indirectly helps Slovakia. MFEA 2018. In the strategic document, the Slovak Republic states the following basic goal of its development policy: 1. Human development of partner countries, primarily by supporting education and employment. 2. Support of democracy and good governance, including dialogue between civil society and state institutions. The Slovak official development assistance is presented by the Ministry of Foreign and European Affairs as an efficient tool of Slovak foreign policy. On the other hand, the MFEA admits that providing of ODA means that Slovakia atteint to meet obligations and duties arising from its membership in the EU, the OECD and the 1. In addition, the EU membership and multilateral contribution to Europe aid give to Slovakia an ability to influence international development agenda, thanks to full voting membership compensating for its geopolitical weight respective to the size of the country, idem. However, the official development assistance has never been mentioned among the official goals in the context of an instrument of economic diplomacy. Nevertheless, such a perception can be derived from the main goal of the concept for involving business entities in development cooperation of the Slovak Republic, which have been already mentioned in the previous part of the paper. In our view, it is quite clear that the Slovak Republic uses its ODA as an instrument of economic diplomacy, and that the bilateral form of development cooperation is the most effective tool of foreign policy and economic diplomacy, compared to multilateral development cooperation, since states can decide about their territorial and sectoral focus more freely. The Slovak Republic has succeeded in creating a functioning official development assistance system and has joined the most respected clubs, such as the EU and the OECD DAC. So today, Slovakia actively participates in the global development cooperation system as one of the donor countries. The providing of the official development assistance can pursue various goals. Among others, it can be used for the enforcement of the economic interest of the state, i.e., it can be perceived as an instrument of economic diplomacy. Although in the Slovak setting, non-governmental organizations are the most common stakeholder by the implementation of development projects financed from the Slovak ODA,
Slovak business companies have been strongly encouraged by the Slovak government to apply for grant and implement development projects in the partner countries. Such activity can bring various positive effects, not only for the recipient country but also for a donor country and the business itself. The development activities implemented by business companies can help to promote the economy of the donor state and build new business relationships for the future. In case of business companies with already established contact and infrastructure, these can be used to provide more efficient development assistance. In this regard, we would like to emphasize that business motivation should not prevail over development motivation, otherwise it could harm the image of both the donor state and the image of the business company. Référence. Vajar, V. 2008, Nové trendy rozvojové pomoci a Slovenska angažovanost, rozvojová pomoc a spolupráca 2008, aktuálne otázky medzinárodnej rozvojovej pomoci a spolupráca VZI medzi rozvinutými a rozvojovými statmi, Bratislava, Ekonomika Univerzita Fakulta Medzinárodních VZAov, pp. 64-68. Bank, V. 2005, rozvojová pomoc a spolupráca výzvy a perspektivy Bratislava Slovenska spolokno pre zahraničnú politiku. MFEA, 2012, koncepcja zaparania podnikatelskich subjektów do rozwojowej spolupráce Slovenskej Republiki, available at https://www.mzv.sk/document/1082/68590/13011 4-98547B-9835039B1F-987B-B2E-D4748D6-85E95 19-11-2018. MFEA 2018, Slovakia, Ministry of Foreign and European Affairs, homepage, available at https://www.mzv.sk/web/foreign-policy/slovak-aid, 19-11-2018. OECD 2018A, Official Development Assistance Definition and Coverage, oecd.org, available at http://www.oecd.org/dag/stat/official development assistance definition and coverage.htm, 17-11-2018. OECD 2018B, Development Cooperation Report 2018, Joining Force to Live No 1B1 Paris OECD Publishing. Paitinka, E. 2016, Economic Diplomacy and the Role of Diplomatic Mission Nowadays, Nyuga Magyarországi Egyetemkiadó 8-1, pp 32-43. SAIDC, 2018, Slovak Agency for International Development Cooperation, homepage, available at https://www.slovaked.sk/en/Slovak-Agency-International, 10-11-2018. Salko, J. 2008, Rozvojová spolupráca od roku 2003 a JEJ výzvy na najbližší roky, Rozvojová pomoc a spolupráca 2008, aktuálne otázky medzinárodnej rozvojovej pomoci a spolupráca VZI medzi rozvinutými a rozvojovými statmi, Bratislava, Ekonomika Univerzita Fakulta Medzinárodních VZAov, pp 229-235. Van der Ven, Monsieur 2011, Ideas Interest and Foreign Aid. Cambridge Cup. Zolcherova, V. 2006, Rozvojová pomoc Slovenskej Republiky po vstup do Európskej únie a dalších medzinárodných štruktúr, Medzinárodné VZI, volume 4, numéro 1, pp 45-56. Martina Bolesekova is assistant lecturer at the Department of International Relations and Diplomacy, Faculty of Political Science and International Relations, Matej Bell University in Banská Bystrica. Chapitre 2, la Geheimdiplomanie, composante 2, la politique étrangère d'un État. Maria Rostekova, Esperluet Peter Rosputinsky. Résumé. À la fin des années 1990, dans de nombreux États, la perception du statut de certaines minorités sexuelles a beaucoup évolué. Actuellement,
Des États parmi les plus libéraux et démocratiques s'engagent en faveur de l'égalité des droits des personnes lesbiennes, gays, bisexuelles, transgenres et intersexuelles, vis-à-vis de la majorité hétérosexuelle. Certains de ces pays vont même jusqu'à placer cette question parmi leurs priorités en matière de politique étrangère, ou à la considérer comme une partie intégrante de son soft power, faisant ainsi naître un nouveau concept de politique internationale, la Gay Rights Diplomacy. Ce chapitre analyse cette nouveauté en tant que composante de la politique étrangère de certains États. La question du soutien aux droits des personnes LGBTI par le biais de la politique étrangère d'un État constitue un phénomène relativement nouveau, dont l'étude a rarement été approfondie dans la littérature spécialisée. L'idée défendue est que la pratique naissante des États en la matière et la demande de plus en plus forte d'égalité des droits entre minorités sexuelles et majorités hétérosexuelles, du point de vue de l'extension du nombre de domaines de la vie humaine ou de l'intensité, pour ce qui est de son caractère profond et solide de cette égalité, sont susceptibles de faire évoluer les analyses académiques et spécialisées. Mots-clés. LGBTI Soft Power, éthique, intérêt, relations internationales. La seconde moitié des années 1990 a vu éclore dans de nombreux États un processus qui a progressivement modifié la perception du statut de certaines minorités sexuelles. Les initiateurs de ces changements étaient alors de petits groupes, d'orientation majoritairement homosexuelle, agissant dans un nombre de pays relativement restreint, sans soutien de l'opinion publique ou de l'État en tant que tel. Les activités réalisées à l'époque étaient initiées par des groupes de personnes marginalisées et visaient à éliminer les discriminations subies quotidiennement. Il est très intéressant de noter dans quelle proportion, et avec quelle rapidité, des citoyens, auparavant persécutés, voire sanctionnés de diverses façons en raison de leurs préférences sexuelles, sont parvenus dans de nombreux pays, à faire avancer aussi bien la question de leur statut que celle de la perception de leur altérité par une population majoritairement hétérosexuelle. Ces changements ont été si remarquables que des États comptant habituellement, aussi bien hier qu'aujourd'hui, parmi les plus libéraux et démocratiques, et dont l'attitude était au mieux empreinte d'une certaine duplicité il y a 15 ans, diffusent actuellement des informations relatives à cette problématique, aussi bien sur leur territoire qu'à l'extérieur, et s'engagent en faveur de l'égalité des droits des personnes lesbiennes, gays, bisexuelles, transgenres et intersexuelles, LGBTI, vis-à-vis de la majorité hétérosexuelle. Certains de ces pays vont même jusqu'à placer la question parmi leurs priorités en matière de politique étrangère, ou à la considérer comme une partie intégrante de son soft power, faisant ainsi naître un nouveau concept de politique internationale nommé Gay Rights Diplomacy, Encarnation 2016, ou encore LGBT Diplomacy, The Atlantic Council 2016. L'objectif de ce chapitre est d'analyser la Gay Rights Diplomacy en tant que composante de la politique étrangère d'un certain nombre d'États. Notre recherche se concentrera sur la position des États-Unis qui semble être actuellement parmi les plus actifs en la matière, et sur celle de l'Union européenne en tant qu'entité comparable de par son étendue et dotée d'un soft power tout aussi important. L'Union européenne a d'ailleurs été la première à rédiger son propre document programmatique relatif à la question LGBTI, dans le cadre de sa politique étrangère. Il est intéressant d'envisager les raisons et desseins ayant mené les États-Unis et l'Union européenne à soutenir les personnes LGBTI à l'étranger. La question du soutien aux droits des personnes LGBTI par le biais de la politique étrangère d'un État, notamment par l'intermédiaire du concept de soft power, constitue un phénomène relativement nouveau, dont l'étude a rarement été approfondie dans la littérature spécialisée. L'idée défendue dans ce chapitre est que la pratique... Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.